Sen dep tağın atkızğan şırt uykudan mın turup bar ömürin arnağan sen dep senin qurup bar tatsın ağzına tığıp körsetpey bergen joq bolsa da aldına qarız demey akelgen östin kettin qalağa жолын іздеп өзіне жалынып жатыр Аллаға сәттілік тілеп ізіңе күтуде ана жүрегі сағымда бол әр қашан амандық саулық тілегі жоқ артық оған басқа да болмасын көңіл далада тірісінде ойла бағала бар тілеп білсең ана да соны ұмытпа кеш қалма балам амансың ба қарағым Жұмагүл апа қалайсыз Қардай азамат болып өсіп кетіпсің. Қалайсыздар өздеріңіз? Амансыздар ма? Құдайға шүкір. Анаңның арты қайырлы болсын. Өзің болмаған соң айта алмадың. Түсінбедім. Не дейсіз? Сені күте-күте. Анам қатты сырқаттанып. Мәңгі бақи көршімді. Сен келгенде берерсің деп. Мына хатты аманат қып қалдырып едім. Балам, ботам, құлыным, айым, асылым, қарт кеудемде бір сыр бар ет жасырын. Кеудем дөртеп барады сол күре ғой, жастым қаққа. Оқып балам біле ғой. Нәрестедің түспей тұғын қолымнан, бағым көбет бүгінгідей сорымнан, әкең бар ет жаны жақын балаға. Үйден шықтық қыдырсақ деп қалаға. Болықты да бірге кете бармана, жол апады жан әкемді жалмадым. Түстік солай бұл тақтырдың тезіне. Сақым келді сенің оң жақ көзге. Дәрігерлер көрді, білді, байқады, үрейлендім, қандай шешім айтады. Қатты зақым алған екен ұлыңыз. Көрмес көзі алдын ала біліңіз. Жай таппаса бұған егер жаныңыз, уақыт барда сау көз іздеп табыңыз. Уақыт өмір сүру үшін балаңыз сол сау көзді орнына саламыз. Есім шықты ет жүрегім дүрсіл деп, бар бақытты балам көрсін, білсін деп, құрбан еттім бағым үшін өзімді, саған бердім, сап сау тұрған көзімді. Міне балам. Содан бері соқырмын. Содан бергі таным қайғы, кешім мұң. Осы көзбен көп ялсам өзіңді. Кешір қалқам, кешір отам, кешіргі. Әттең ертерек мектепті бітірсем, қалаға оқуға кетер едім. Сонда құтылар еді балаңа. Кешір. Кешір, анашым.